Sichikjakkha buikalang khasungno sin baran borka tongo koyekjona sini berarok bemang saka kalang Swbai siglarang sawa yagru mornangle ro bolga patik bolga Motha patik khanyai bor TIPRA sarongbai kaham khai sin parani open borok khani tongo suken masa bisujit te masa ko tongo tapos ge bobonyani ko tongo chode semani tongo sabjan sini abon rong khia suna ki genje sodni khakalab dagar ka thapara rakha dabe onek tanti khaiyo suno bokoro ro tongla nayo moraro koi bosari suno tanai kya jitino mo buka latha bai kono ma jaga wa bin bo samjai din bor ta khon jagi ka borok da TIPRA sarong kaham khanyai Bwrwirogni sago attack khayoi Bor tang khanan bor khakalab ro wa ge dagaro mor bai brisi la sawa ge yagru dagar thapara rakha anu to bokoro ro mai darom thini jiti aku darom ya kha anu tani rakhamo koi bar jana tani nai kha tana bagi ko jen da bok saga borok te bor tam khakya ni ko yang tin bok be mana bok tani kelang bai kha yang tu ko bo bera bos ko kelang kha